Tsob qos ces tsob no na, tsis nyuaj muab noj noj, twm muab noj noj ces tshuav yooj yim xwb. Txav koj me no. Khiav lawm koj. Khiav, khiav rau mam khawb twb. Pais, pais tom me nyuam tod. Ces nyob kiag ntawm qaum, lub qhov av, lub tsev ntawm qaum tsev xwb. Hnub no nyob ces tsis muaj dab tsi ua, peb thiaj li rov qab tuaj khawb qos na. Cov qos no mas ntuj tob tob kawg nkaus li os. Qhov no tiaj tiaj ces yeej yuav tau khawb tob kawg nkaus li thiaj li laib na. Cov qos no ces peb hu ua qos zoov, hnub peb twb khawb cov coj mus noj lawm thiab tab sis ho tsis tau muab coj los thaij rau peb saib no ces hnub no peb ho xav khawb cov coj mus ua ncuav noj no ces thiaj li rov qab tuaj khawb. Khawb tob kawg nkaus thiab cov qos no. Yog tias av ntxhab no ces kuj zoo khawb thiab tab sis av tiaj tiaj li no ces koj lawv khawb txo ncua kom deb me ntsis. Ces yeej sib hloov khawb, koj khawb ib pliag kuv khawb ib pliag mas thiaj yuav laib. Yog tias yus ib leeg xwb mas yeej khawb sab kawg nkaus li mas thiaj yuav laib noj cov qos no na. Tsis kom, tsis kom, tsis kom. Tso rau no, tso rau no, tsis kom. Peb ces yeej sib hloov ntau khawb li no xwb na. Cov qos no mas yog yus ib leeg khawb xwb mas sab kawg na. Cov no ces txawm yog cov qos puag thaum ub cov laus lawv ua laib mov tsis txaus noj lawv pheej mus khawb los ua xyaw mov noj. Cov no muab cub xyaw mov noj los yeej qab kawg nkaus li na. Ces tau txo ncua kom deb deb li no thiaj li yuav khawb thiaj li tsis sab sab. Qhov tsis txo ncua no ces koj khawb lub qhov tob tob rau hauv ces nws tsis zoo khawb na. Khawb kub twb zoo. Lub khawb kub yus tuaj khawb qos cas no. Tsob uas peb khawb ntawm no no ces nws muaj nws ib tsob thiab ces tus dab laug nws ho khawb ib tsob sab nrad thiab na. Tsob sab nrad los nws yeej ntug kawg nkaus li thiab, ho tsob no los nws yeej ntug kawg li thiab. Tab sis tsob no mas zoo nws ntsaub heev, nws mus tob nws ntug laib tob zog ces yus los khawb tob tob xwb. Me tus, mam ua ib lub tuj siab tsawv ntshe qha yom. Ib lub tuj siab tsawv no xib ncooj. Yuav qhov av nyob nrab hauv fais fab no, nkog cov tauv tseem nyob ze yom. Ntxawg muab rau nws ib pliag tso. Ib leeg ua ib thiab. Yam no ces nws mus tob heev ces yus khawb tsis laib na, khawb tsis laib los yus muab txiav xwb. Yus muab txiav ib yam no xwb, yog tias koj yuav khawb mus kom kawg nkaus yam qos mas ntshe yuav tob heev. Rau qhov cov av no ces yog cov av tiaj tiaj xwb ces nws tsis txo ncua deb deb na. Yog tias av ntxhab ntxhab no ces tej zaum yuav khawb kawg tus qos thiab tab sis tiaj tiaj no ces khawb tsis kawg, ces yuav muab txiav ib yam no mus xwb. Khawb laib cas ces ua li ntawd xwb. Txij li yam los no rau hauv mas tseem tshuav yam loj kawg, tab sis yam hauv ces khawb tob dhau, khawb tsis laib li, khawb tsis laib ces ua li no xwb. Mam li tshuav tsob sab nrad, mam li khawb tsob sab nrad ntxiv. Loj kawg, yam no ces muab Twb luaj yam li me yaus tej nce puab thiab os cov no. Twb khwv tes tsis tas no. Loj dawb paug li. Ntxim qab kawg yav no. Yog nws mam li tuaj nws ib tsob na, nws yog tus me nyuam na nws hlav tuaj. Ho tsob no ces yog tsob thib ob uas puag ta kuv hais tias tus dab laug khawb sab nrad, tsob no mas nws loj heev. Tsob no ces nws tsis yog ib tug xwb na, tsob no nws muaj, nws ntuj yog plaub tug qos los xyov peb tug qos ua ke dim na. Loj heev tsob no. Yog tias ntug kawg li thiab tab sis mas av ntiav ntiav, nws av tiaj tiaj na, av tiaj tiaj ces koj yuav khawb kom tag nrho yav qos ces khawb lawm av tob dhau ces khawb tsis tas na, ces khawb txij li ib nta ces twb txias yav qos xwb os. Khuv xim kawg li, yav hauv mas yog yav qab qab thiab yav dawb paug xwb, thiab yav mos mos xwb. Tab sis tob heev ces muab dam, tsis tshua yav mos mos puag nrad. Twb khawb lawm ib co ntau ntau pem no na, cov pem no ces twb khawb puag ta, peb khawb xub pem thiab twb khawb me ntsis ntxiv thiab. Loj tiag tiag, cov qos no yog tib co loj xwb os. Tsis tshuav ib yam no thiab, tsis ib yam no yog tshuav ob yam li na. Tab tom hlav ib tug mos mos thiab, tus mos no tseem hlav tuaj mus. Tus no tab tom ncau kiag no thiab. Tab tom hlav ib tug dawb dawb, tus no ces hlav zuj zus tuaj mus, hlav tuaj ces tus xub xub hlav tus niam qos no ces nws qhuav zuj zus lawm ces cov no hlav zuj zus tuaj li thiab no. Dawb paug xwb os, ntxim qab kawg. Tsob qos no mas ncau ceg tiag tiag li. Ib pawg no ntsia nkaus li yog pawg taws tab sis tsis yog, yog ib pawg qos xwb pawg no. Ces muab coj los chais na. Ua tsis tag yam ntawd li os, chais peb vog plaub vog no xwb ces noj tsis tag li, yam ntau ntau kawg li os. Ces kuv muab coj los chais li no, muab coj los cub, yuav muab qhwv ncuav, muab xyaw hmoov nplaum qhwv ncuav noj. Lawv twb nyob pem liaj pem teb no ces tuaj noj no xwb mas hnov tau tias qab qab kawg nkaus li os. Ces nyob pem teb no tab sis mas nyob ntawm wb ib sab ntawd ces nws kuj tsis yog pem teb na, ntawm wb qhov av no ces nws nyob hauv zos xwb yom, nyob hauv plawv zos thiab xwb, nyob rau zos 52 xwb os. Tab sis mas nws ntawm wb qhov av no no ces ho tshuav ib koog av ntau tsawv, ces nws ho tsis tau los ua tsev nyob. Ces cov nyob rau sab tod no ces lawv kuj los ua tsev nyob tag thiab, tab sis tshuav qhov ntawm wb qhov ntawd ces peb ho tsis tau, wb ho npaj tsis tau laib ces tsis tau los ua tsev, tseem los muab ua yub ntoo tej ntawd xwb na yom, ces wb thiaj li los nyob li no xwb. Ces zoo li nyob tom teb no los kuj tsis nyob tom teb thiab, kuj nyob hauv zos thiab xwb. Kuv tus qws txob, kuv tus qws txob mas tau lawv tiag li. Tuaj tsis tau mus yuav ces lam muab xyoob txua qws txob xwb os. Ces muab tuav tuav li no tag ces mam li muab coj los mus xyaw cov hmoov nplaum ces mam li muab qhwv ncuav xwb no. Cov no mas muaj laib ncuav no mas qab tiag tiag li os. Qab qab kawg, leej twg tsis tau noj dua ces kav tsij tuaj khawb mus noj na. Tawm qhov wb qhov av tshiab wb yuav no ces muaj ntau ntau kawg li. Kuj tsis ntau ntau npaum cas thiab tab sis nws yeej muaj tsob puav tsob puav, yog tias yus khawb noj ces yeej noj tsis tas li mas. Twg xav noj no los ho tuaj khawb mus noj, cov qos no mas yeej qab kawg. Yog muab thiaj rau tej qos liab tej ntawd ces yeej tseem qab dua tej qos liab ntawd thiab. Yog tias koj nyiam noj na. Thiab nws yog cov qos noj thab maj xaj thiab ces tej zaum nws kuj yuav noj tau zoo tshaj tej qos liab ntawd thiab. Ces nyob pem teb xwb ces tsis muaj dab tsi ua ces lam muab cov qos no thiab cov hmoov nplaum no coj los ua ncuav rau me nyuam yaus noj ua si xwb. Yog kuv ces tsis muaj dab tsi looj tes li ces kuv muab tes zuaj kiag no xwb na, tab sis kuv sab tes mas kuv yeej ntxuav huv los. Kuv muab tes zuaj no xwb ua rau peb noj xwb ces ua kiag li no xwb na. Tab sis yeej ntxuav huv kawg li os. Ces muab zuaj tsuag no tag ces mam li muab qhwv na. Lawv cov lub neej ua liaj ua teb cas nkaus yus khwv yus laus luaj li os. Kuv ces kuv hnub nyoog kuv muaj 30 xyoo xwb os, tab sis koj ntsia kuv lub ntsej muag ces, nej saib kuv lub ntsej muag ces twb zoo li yam li cov poj niam muaj 40 tawm xyoo 50 xyoo los. Kuv khwv thiab tiv tshav ces tsis thav tshuaj li ces ntsia zoo li yus twb laus laus cuag tsi. Ua laib kiag cov ncuav no, ncuav qos hav zoov. Wb rau tsis tag ib nta hnab. Tab sis rau nab ka thib dom na. Yuav tau nplij xwb. Ho tus ntxhais hlob nyob twg? Tos kom tias no. Puas qab? No mas, no mas, noob me no mas. Noob me no, noob me ua no rau me mas, ua no rau me mas. Luag ha. Ua no thiab. Qaij leg ib yam li pov. Ob tug tom no noj puas qab? Ua no kiag thiab. Mus kav liam thiab las. Noj puas qab? Siab. Kuv pab neb kom txias.